Abi. Teşekkürler abi. Tamam. Kes yeno ê zîndan zîyaret keno? Nê, bazen nê îtya însan. He. Nê, nê, nê abi. Mêrdek şiyo qurbet ha xo rê? Mêrdekê min qurbet de. Kam, kotî de? O Qastanbul de. İstanbul? Qastanbul. Kastamonu. E. Ja înşaat gureyeno? Înşaat, e. Sekro ya. Ome tiya 10 roz bî sîrey buytî dawî kisi. Şe. E. Yanî parayı qezenç keno? La, wilî dara. Reşeno şima rê? La, nê ala tom ke ma rê nerisite. Ma rê zê bone ke xo rê viraz, bone ma harrin ya la. He. Ma rê zê bone ke viraz, dawî ki mendo ala. Beno, beno înşallah. Beno. Dewar mewar tiya weye nêkena? Dewar zê mongî zê nalas çan weye bire. Maşallah, dewarî bolîk. Nerîyo biroşe ma kî wa vindirê, wa bolî be. Zê nala zê mongî wa. Tamam. Tabî tiya aw çinî ya, nêk şima winî inca minca bikarê. Çinî ya, kes o ki çeyo, ay ki tonera. He. O ki çinî ya. He, peki, wa xatir de şima. Sağ olasın, teşekkürler. Vistirî falan esta? Vistirî mi çinî ya. Şey, da rind o, yoksa şima geçim nêkenê. Çinî ya, vistewre merdo. A rezîle ya, wela da izik aynı orta de dönüm de mo da nizam sekî. Peki ma piyê to tiya nîyo? Ma piyê min köy ra. Yenî köy ra. Ferzî da piro war, ma emek ista. Oy da idare. Allah şifa bido. Dewz kes çinî to rê yardım kiro mesela winî de war? La, estê halê zerrê çey bas qabre. Tabi, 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 tabi. Halê zerrê de çey bas qab. Yedi yabancı yê qa, amca mamca ez estê. Ma idare kem hoyl xerab veyarnan ra. Birem to çare ewna? Sînag ra o. Ha, Sînag ra. Sînag. Ay, tî ma waza, ha, baltı ve görme mi neyse. Cenîya Mahmudî? Ne, cenî Mahmud Güler a. Peki cenîya balza to kam a? Îmika, görme mi. Ya, awa kamî hete? Kurucu merdê ci Mahmud. Mehmed o, ha, ha. Hewa. Ya manganê xo tu bolî ki şit tiya roşena, peynir şit biroş. La nênê birem, çi ez kon wasit vêm xo rê birote. Biroş. Mongê storinî kerde axure. Bu, o, ino biroş. Avro bik, Hollanda qirma bik. Tamam? Ha, birem. Ha, peki, peki, vay, kusur mu? Allah razı olsun, ay kiro. Ha. Wala, ma va belki winî dedikodu kenê, yoksa ma arabaya ti bardê. Sağ ol, Allah razı olsun, Allah peyxamber xatirê mi ra razı olsun. Oğur bu. Ay, de bu niska hemu dedikodu çenê tî vera. Tamam. Way birayê min ê delalî, na dewa Încîkoy a. Încîkoy Çêrmûg ra 12 kîlometrey dûrî ya. Rayda Çungişî ser o ra. Ya. Mi Yenîköy ser o jî jû şîîr wenda. Mi vato Încîkoy a, serdê koy a, hera makîya şijîya do ya. Çira ti vanê? Çimkî ma, çima ma na ray ra şim se, jû hera makî yena rayer ser vindena, nêverdena ma ray şim. Ya herî merî yenê, dewar yeno rayer ser, vêşî herî makî yenê ser. A poxro ma winî vato, şima qusur monê. Yenîköy a, serê koy a, hera makîya şijîya do ya. Ha, merheba şima rê. Se kenê, weş ê şima? E. Rehet ê? Peki şima na dew ra yê? E. Kam dew ra yê şima? Yenîköy ra yê? E. Yoksa Elkan ra yê? Ha? E. Çiçî e, heme çî e, e. Încîkoy ra yê, Elkan ra yê şima? Ma çêrem. Yenîköy ra ya? E. Şima şinê keye nika? E. Biyo, bi tatîl ha? E, ne. Bi şan da. Nanê, şima şin nanê şanî burê? Ha? Veyvesto. Veyvesto. Veyve aldê mîja. Veyvo ja? Ha. He. Şima kenê şêrê veyve ha? Saat 2:30. Veyve meş başlamış keno. Ha. Hêganê mela bo mi ra. Ti şinê mekteb çend? Bir, bir. Jû. Şima hona newe başle kardo? He? Şima hona newe başle kard? He. Malim dayê şima ro? He. Ha? Dayê şima ro qe? Pa malim şurbuta vindenê kes. Ha? Valla. Şurta danê kesî ro? Pey şurbuta vindenê kes, kes, kes. Şurta. Şurbut, çara. Çara. Çara? Çara. Hakikaten çira? Ama Ama sekizdar reytene pirde. Mura nunu mardayno. Aferin. Peki danê werdekar o? Çira danê piro? Sena zira. Çira danê piro? Kamî dano piro? Mura şurbutu mura var ama. Şima qedî dayî piro? Ha? To qedî dayî piro? Va işte ma çifir va. Ha? Mira zira çifir va işte moya va. Mira dilekçe nişte va imzalamış ki. Va biya ma. Ha. Ma qas imzalamış. Va ber döne milli eğitim, döne başkan, başbakan, döne tüm. Ha. Ha. Peki cenî danê şima ro, comêrdî danê şima ro? La kes nêtone mi ro. To ro nê, nê, ê bîna ro, ê bîna ro. Hem cenî hem comêrd. Danê piro. Ha. Na dewa Yeniköy ya, Çüngüş ya? Ha, na Çüngüş rê bağlı. Ha. Yeniköy. Ha. Peki, nê hona newe başladı. Peki ikinci sınıf kes esto şima? Ha? İkinci sınıf hiç. Nê pêro birinci sınıf e? Ha. Mehlî mi danê şima ro? Ha. Ha? Ey yaramaz. Çend tenî dayî to? Ela jû ray malim day noyro. Min o noyo. Dayî şima ro. Qandê çiçî? Şima rehet nêvinartê? Ha? Ödevî nênuseno, o malim şaq şaq dona. Şîplaxa dayî şima ro çiwe wa? Ha? Ela vajê ganim. Şîplaxa dayî şima ro çiwe wa? Goşê şima antî, ha? Dayî şîplaxa dayî to ro. Ha. Hêganim. Peki şima qayîlê xo rê çiçî bê, bî pîlî se? Piro meze? Bura qende ye, tî vanê hem mehlî mi de hem piro tî gî danê piro. Bijo dest gene qende ma îlî. Mi qena tu hera wa cor nane mi. Tî çi danê piro? Piro mez. Şika şima ma bide televîzyon. Ama te dam televîzyon mo tî danê qeçkaro. No TRT 6. No TRT lahmacun kanalı yo. Lahmacun kanalı. Nê jewirî şîîr wenda vato Yeniköy a. Serdê koya hera ma kî şîya doya. Raşt a? Ha? Dikkat, dikkat. Ez nêzon. Şima ça ra yê? Ma Yeniköy ra. Are ma tamam. Bîya, are lewka, ay bîya, wa bîya. Deqê, deqê. Hera şima esta? Hera ma bî vergî werde. Vergî werde? Ma kî bî? Ay ma mobilyat ma soxalê dükkan. Ma qarşê her bîyê? Nê. Peki, mo nerî, herê nerî esto? Herê nerî bol ê. Bol ê. Peki. Peki hera ma kî kamî esta başa? Hera ma. Hera ma. Namê çi yo? Namê ci Kadîfe o. Hera nîna esta. Ne, ne. Peki, peki. Çira vato Yeniköy a serê koya hera ma kî şîya doya? Çira? Valla. Herê yena rayîr ser ya cor nane. Bomra, ê malimê xo ra vajê. Vaj televîzyonê ma antîn, vaj fina şima piro de se, ê bêrê şima çekirê hepis. Tamam? Vaj kamera ma antîn, televîzyonê ma antîn mi? Ma va ê malimî danê ma ro. Şima fina ma ro se, vaj ê şima malimî çekirê hepis. Tamam? Şima winî vaj. Tamam? Ma kî winî vajîme? Eynî winî vajê. Tamam. Vaj antî kamera, va ma ci ra vaj, ê danê ma ro, vaj şima fina piro se, ê bêrê mehkema. Okey? Hadi xatir de şima. Hadi çepikî. Hadi çepikî bijenê. Malum ma wellek çin o. Ha. Dano şima ro? Ha, ha, bijo ha. Ma wine gidê kralınızı çağır. Ma va, ma ra Türkçesini be film mat bu. Peki şima ra vanê Tirkî qisey mekerê, îşte Zaza qisey mekerê? Ha, Zaza yasak. Ah, ma xo rê tim vêr Zaza. Tabii ya, Zaza qisey bikerê. Kurmancî yasak, Zaza yasak. Winî vanê? Kirdasî ma vajî, qatî Zazakî vajî. Zazakî vajî, qarîyenê. Zaza qarîyenê? Qarîyenê. Şima Zaza qisey kerd danê şima ro? Nê lo, zulüm mi ro? Ders qarîyenê. Biz, ma Zaza ma deyîr vatê ma. Ama lima sima wellek esta. Tamam, şima îna ra vaj. Arzu adam, min ez winî nişana dönderim gibi ya. Bira beni arkadan çağırmayın, ben önden çağırın, dönemiyorum. Hay, xatir de şima. Tamam, xatir de şima. Ez bazen tîya ra ravêrûn şûn Şankuş, arabaya, tamam. A hera ma kî şima tim yena rayîr ser. Trafîk alt üst kena. Fina ma vardı heranê xo, tamam? Tamam. Hera ma kî ma vardı rayîr ser. Çira xalo? Çi o trafîk alt üst kena da. Ede pêloş mêloş vindena uca rayîr ser. Erî ke bonca ha. Mer beno ma, herî anca ma, ma herî var. Bonca abi. He?